Ya, tabi ninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cerita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi peninga endang baka ke ngelama tu sebedau aku ngepun ke cerita kitai ke baru. Aku bisi penerang ka dipadah laban kebuah cerita ke baru tu dikenatai ka aku bisi cerita ke enda entu panjai agi peda aku dia. Aaa nya kebuah aku nyeletik enggau cerita ke begitu. Nyadi peninga sebedau aku becerita aku dulu meri penerang baka tu. Nyadi cerita aku tu endang cerita ke Aki ini kitai dulu kelia bayak ke ari menua kitai di Sarawak tauka ari sepiak nyin nyadi tu bisi sangkut paut enggau aki ini kitai kelia. Laban kebuah aku nyebut baka nya dulu laban cherita tu dikirum ke Jun Aji ari Badau. Nyadi aku enda nemu enda kala ninga nama menua nya kala tang aku tu enda kala kin mali bula ku orang enda kala datai din. Nyadi taja pia orang ke ngempu cherita ari nyin nyadi an ba cherita aku tu enti sema bisi kita ke sama nama tauka. Nyadi orang ke enda manah meh ba cherita tu minta ampun au laban aku munyi aku ngelama tu ukai nyelinting nama kita tang tu utai ke diberi orang ngagai aku nyadi nama tu amat ke enda aku enda nemu tang meh orang ke dicherita ke kitai ditu tu amat laban kebuah iya amat. Tu ditusi orang uhh aki ini iya ngagai iya kenu ko John Haji tu. Tang diatu asuh iya dibantai ka aku ditu nyadi kitai ke bekelala enggau orang uhh nyadi orang bisi rindu ninga kitai ngenatai ke cherita kebuah sida meri ngagai aku. Engka nya kini mayuh ne tang siko iya ke kerja ba Singapore nya lalu empai bisi betemu aku. Iya iya ari Sarawak ka pulai ke Miri kenu ku iya tang diatu agi ba Singapore bisi cherita ka diberi iya aku agi nganti aku tu taja pun ke nya bisi ku meri iya nombor telefon ari nya deh nganti iya ke ngirum cherita nya ngagai aku. Tang lalu bedau entuk ke sehari tu nyadi taja pia nadai ngachau agi ke bisi cherita ke dinga kitai ke setengah taun tu pelaba ka aku engka agi bisi ke ba aku ditu ke udah de betapis ditu. Yah nyu pulai ngagai cherita ke ka dikenatai ka aku sekali tu tau kena nganti cherita ka abis tau nemu kita bagi ka abis pelaba aku nadai entu panjai agi dia enda entu tebal. Taja pia baru dipeda kitai tang iya sigi pandak diberi orang. Nyadi cherita ke ka dek kenatai ka aku ngagai kita sekali tu peninga iya nya cherita Timung. Nyadi tu kedua iti cherita orang indu iya ketegal kering diterima aku. Nyadi dulu ga ditu Jentang. Nyadi Jentang suba enti kita nemu iya nya ditulung Nital deh, betulung Raja Nital. Nyadi Timbong tu empai temu sapa ke nulung ah laban baru deba bacha aku ba pun iya tang manah ga dipeda aku tau endang rindu ke ati. Nyadi dulu kelia tu ukai ba rumah panjai tu. Kenu ko cherita sida tu endang sigi orang ke belelang, belelang kin kia enda nemu dini endur ngenduh. Sebelah tu sebelah nya baka nya ko. Nyadi tu ukai kitai baka kitai ke ba cherita ke ngelama tu sanu ba rumah tu ba rumah tu ari rumah tu tu tuai rumah a baka nya. Nyadi tu enda tu nadai tuai rumah disebut tang sida tu belelang. Nyadi endul ke belelang ditu empai temu aku. Kenu ko cherita, belelang sebelah menua orang meh tu. Nyadi empa pengelama sida tu udah belelang, Inyang enggau Chandu dua iko tu meh orang ke melaki bini. Kenu ko cherita lalu bisi beranak ke anak indu siko. Nyadi anak seduai nya digaga ke nama Timbong. Nyadi nyau ambih menua endur Inyang tu belelang, Inyang tu suba kenu ko ukai semina orang tuai ke landik kereja. Tang Inyang tu pandai bekuntau. Nyadi mayuh endar orang belajar kuntau ba Inyang. Kenu ko cherita. Nyadi pengelama Inyang tu udah ngajar orang kuntau, bala anak biak ke dajar iya nyau mayuh pandai. Kenu ko. Pia mega mayuh ngangkat ke nama Inyang nya sida ke udah badu begulai enggau Inyang enti sida iya beranak enti anak sida laki lalu ka ngangkat ke nama Inyang. Laban Minyang tu siku ari guru kuntau ke pandai, ukai semina pandai, iya tu bisi enserun, bisi pengelampas kena ngajar orang bekuntau, pia meh ko. Nyadi maya nya anak iya indu nya agi mit amat, nyadi nyu besai sebesai anak Inyang nya tadi kenu ku cherita, manah enda pendiau gamal iya badas iya ga indu angka murih indai iya, indai ke nama Chandu endang sigi bajik kenu ko. Nyadi Inyang ke ngajar kuntau tu nyau enda entu ibuh ke kereja iya ke batang pengawa iya ke belelang nya laban iya ke belelang tu kebendar iya suba ukai ka ngajar orang kuntau endang sigi ngiga pengidup ngagai menua siti-siti pia deh ko. Tang laban bala ke ari pelusuk menua kin kitu bela rindu magang ke pengawa ke bekuntau. Ari nya kenu ko cherita nyau mayuh orang ke ka belajar enggau iya. Nyadi sekali iya ngajar enda entu ulih mayuh kenu ko Inyang laban enda ulih jaga enda baka guru kuntau bukai untuk guru kuntau bukai sampai ke nyau bepuluh. Dajar dini nyeka pandai deh. Bisi utai enggai enda meh bisa diberi ngagai orang ke ngemayuh nya. Laban orang ke ngemayuh nya enda sigi orang ngulihka enti baka kitai kemaya hari tu nyau bekelap-kelap ngulihka duit nya. Ukai utai ngulihka nyengala ke pandai kena kitai baka orang tu kelia. Orang kelia lain enti iya belajar ba guru nya, guru nya enti udah tamat sigi bisi meri sida iya bekal. Kena sida iya dudi hari pegila lusa tauka tanda enti sida udah belajar enti dek beketu beketu maya dek keterubah dek besatup belaban enggau orang nya bala anak murid iya magang nyadi enda tau belaban. Enti bisi betemu sama bela ngena tanda nya. Au ke nya, au mayuh ngura tanda jerepang mata tiga nya. Au mayuh macham tanda iya. Kenu ko au nya tanda ke bukai nyadi bisi orang ngena kain perecha ko orang kelia deh ngena perecha. Tikau ke atas dulu nya. Sebedau belaban enggau orang. Au nya tanda gurit au nama guru siko ka mayuh macham. Nyadi nginyang tu suba kenu ko ngena tanda perecha. Enti sebedau belaban enggau orang ke ka ngaga hal tikau ke atas dulu perecha nya tadi. Udah nya tikau ke atas sambut perecha nya, nya baru tau belaban. Nya ke tanda. Nyadi sida tu udah daum ke inyang enti bisi meda orang ke benung belaban enggau orang bisi nikau ke perecha kenu ku cherita. Tau deh tulung, nya sigi ukai orang bukai. Taja pen enda ngelala, nya enda sigi anem iyak iya, murid iya, iya ke udah kala belajar ba iya. Laban ngena tanda ke sama baka nya. Ha nya ko pesan inya ngagai orang ke dajar iya ngelama tu nya. Nyadi kenu ko cherita, nyu mayuh manah murid nyelekai kin kitu ke dajar inyang tu laban ke endang sigi orang ke Pandai bekuntau. Iya tu bisi meri orang penemu enti iya udah badu ngajar orang nya. Kenu ko cherita, nyadi nyau ke puas-puas iya ke ngajar orang baka nya. Laban inyang tu ke nadai anak laki nya ga pedih endar neh. Tak anak indu iya nya kira bisi umur dalam 10 taun kenu ke lama inyang tu belelang enti baka nya. Dia mih Nyang tu tadi lalu berengkah ngajar anak indu iya kuntau. Nyadi iya ngajar anak indu iya nya kuntau kenu ko ukai lebuh maya iya ke ngajar orang bukai, pulai ari ke ngajar orang bukai iya lalu ngajar anak iya nya kediri. Nyadi pia mega anak iya ke nama Timbong lalu diberi iya pengelampas kenu ko. Nyo nyo lama ke lama. Timbung nya ke dajal iya nyau bisi ngelima belas taun umur Timbung tenda ngetu iya macham-macham bungai buah ke dajal iya ngagai Timbung nya dajal inyang kenu ko nya laban iya si guru nemu meh nyadi Timbung pe nyau pandai baka inyang nya. Kenu ko cherita nyadi nyau datai ba umur Timbung 18 tauka 20 taun baka nya. Kenu ko cherita, Timbong endang sigi udah pandai amat bekuntau, lebih kurang baka apai iya Inyang, semina tulang iya laban ke indu. Tang taja pia iya indu, iya tegal, enti kitai laki ke sengapa tu enda entu ulih ngerapi iya laban iya nemu jari siti, lalu nemu abi ni ke patut de selinting te maya belaban enggau orang, lalu bisi mega diberi apai iya Inyang nya bekal ukai tak sengapa. Inyang tu pengajar iya. Nyadi enti iya meri ngagai anak murid iya ke bukai enda penuh, tang utai ke diajar iya ngagai anak iya empu ke nama Timbong tu penuh. Kenu ko cherita, nyau ke puas puas iya tu ke ngajar orang ke untau tadi, iya penyu tuai seduai deh meda ari suba ngajar orang diatu anak udah 18 tauka 20 taun enda udah lama nya. Ha. Nyadi iya penyau tuai. Nyadi iya tungkah iya ke ngajar ke penudi tu kenu. Ka badu iya ngajar aaa enti udah ke penudi iya tu. Nyadi anak murid ke dambe iya ke penudi tu kenu ku cherita semina tujuh iko aja. Nyadi sida ke tujuh iko tu iya nya. Iya ke penudi iya tu ba cherita tu ke de berengkah ke tusi Jun Aji tu. Kenu ko Kendawang Barung Degum Igal Betong Bulan enggau Suntik sida tujuh tu. Orang ke dajal iya, iya madah diri enti udah tamat orang tu iya badu ngajal. Pia deka. Nyadi enda nemu menua ke endur sida tu ke belelang enda tepadah ditu. Kenu ko. Nyadi iya pengambi anak murid tujuh iko nya. Nyadi baru setengah tujuh iko nya udah dajar iya. Empai empai ambih deh. Kenu ko empai ambih dajal inyang. Nyadi iya ke dajal inyang tu ngagai sida tu nitih ke ba cherita tu aku tu aku tu enda menemu ukai orang ke landik bekuntau. Nyadi iya ngajar orang tu kuntau ke kumbai rimau rimau beranak. Nya nya utai ke dajar ke rimau berantai tauka rimau beranak. Utai ke dajar inyang ngagai orang tu kenu ko. Nyadi baru setengah sida tu belajar empai tamat inyang pen lalu sakit. Nyadi sakit inyang tu tadi iya penda datai ngajar kenu ko. Tang anak iya bisi datai ngagai kelang sida kin. Nyadi anak iya nya tadi indu sida iya ke belajar ba inyang tu enda kala meda anak inyang tu laban enda kala debai iya bejalai tauka ngajar kuntau ngagai endur sida ke belajar enda kala laban inya ngajar tu derumah sida empu aja maya ke pulai uhh dia anu inya ngajar belalai deh. Nyadi sida bukai tu angka nya ukai sama menua tauka sama endur au nya kebuah tu sida tu ke dambe ke penudi tu enda kala meda anak inyang tu. Nyadi kenu ku cherita chukup maya endur sida iya belajar laban sida tu ukai tetiap hari sida tu nurun belajar. Kenu ko. Endang sigi maya iya jam berapa sida datai ngagai Kelang tang maya nya Timbong tu dulu ngenatai ke nempu ari bala nembiak iya ke bukai. Nyadi Timbong datai din lalu duduk ba penuduk iya ke siti. Depeda iya kediri, nyadi bukai nya penuduk tak begulai mega degaga enggau kayu. Nyadi penuduk siti ke kediri nya iya nuduk empu dia, depelaba ke iya endang penuduk apai iya nya. Laban enti datai ke iya endur ngetu apai sigi kediri duduk. Orang bukai sigi begulai. Engka nya baka nya kini pikir Timbong tu tadi. Kenu ko iya lalu duduk dia. Nyadi leka kitai dulu Timbong ke dulu datai ba Kelang, Kelang apai dia. Nemu gia Kelang endur apai iya. Angka apai iya bisi madah ditu deh ditu laban apai iya enda ulih datai sakit tadi deh. Apai iya Inyang nya. Nyadi iya datai kin. Ka iya enda datai sehari nya sigi hari orang belajar ga. Nah, nyadi iya meh datai dasuh apai iya. Enda nemu nya ulih, enda nemu nya enda. Kenu ko. Nyadi iya dulu datai din. Enda lama meh iya udah datai dia meh bala anak murid apai nya lalu bisi dinga nyawa ngenatai kediri ngagai kelang iya ke endur apai Timbong nya ngajar. Nyadi enda lama udah nya sida lalu datai ba kelang dia memata sida lalu tepelut. Meda orang ke udah dulu datai ba kelang nya tau orang indu siko aja. Huh sapa meh nya pia deh ku sida iya. Tak berani bisa iya nya ke datai ngagai kelang kitu. Pia deh ko. Nemu kita kelia. Enti orang ngajar kuntau enda tau dicuri, enda tau dipeda. Enti dek temu orang bisi ngelila tauka nchuri meda orang ke belajar, enti dek ulih gagai orang tejamah orang meh dek. Aa baka nya ko. Nyadi indu tu ke datai kiya kumbai sida iya ka meda sida iya belajar. Ari nya kenu ko cherita sida iya laban nya ke indu. Empai sida iya. Empai lalu ka nyamah indu nya. Sida iya duduk nanya dia dulu. Nanya sapa dik tu. Pia deh ko. Sida iya nanya tujuh iko nya tadi. Nyadi indu nya bedau nyaut. Laban iya ka meda sida nya. Indu nyu kepuas sida nanya. Nya baru indu nya nanya sida iya. Enda nyaut tanya sida nya tadi tang indu nya enda nanya sida iya. Nyadi udah datai magang udah tujuh kita tu. Pia deh ko indu nya tadi. Nyadi kenu ku cherita sida beperening pangan diri. Sapa iya tu? Sapa deh tu deh nanya ke kami tu ketujuh. Pia. Pia deh ko sida iya. Nama deh ka ngelaban kami tujuh pia. Pia deh ko bala sida ke nawang. Enda. Aku tu timbung. Ka ngajar kita. Pia deh ko. Timbung bejako. Iya sapa deh tu deh timbung. Timbung sapa deh. Nama deh ka ngajar kami pia. Sida alu ketawa. Meda timbung te madah kediri ka ngajar sida iya. Indu agi kenu ko. Nya. Nyadi sida iya ketawa kenu ko cherita. Timbung lalu angkat ari endur ke duduk enta deh. Angkat timbung ari nya dia mih iya lalu bejaku. Madah sida iya. Ngambi endur diri empu kita. Duduk memanah. Aku ka becherita ka ngelicha kita dulu. Pia ku Timbong. Huh nguma enda indu tu neh. Tak pasung enggau. Pia ku sida iya. Meda baka iya. Ni penegal iya ulih ngesai ke kitai. Pia deh ko. Dia mekenu ko cherita. Agi deh sepek ku numbuk dia. Enti iya madah empu ka ngajar ukai salah kitai tu. Tu beli iya empu. Pia deh ko Kenawang. Ukai ka masung ka nama nya tadi. Kira ka bekeni naka penegal enggau pengering timbung nya. Ha pia diko laban iya nyebut diri empu ka ngajar sida iya. Kenawang pelalu ngkechit ngagai timbung kenu ko cherita. Kira lalu udah meh timbung nya lalu meluko nya dikira iya. Tang meh sekali timbung nya kenu ko cherita bangat lanchat. Kechit timbung nepas nya tadi deh. Empai diberi iya kenawang nya. Nyadi Timbung lalu ketawa. Timbung madah ke sida iya agi bedau iya ke naka nya. Pia deh ku Timbung, aku madah kita ka ngelicha kita dulu. Dik lalu ka ngelaban. Bedau meh legi enti ka beuji-uji. Pia deh ku Timbung, enti ku udah tembu ngelicha kita. Pia deh ku Timbung, apu. Ngumba endar indu nya. Akih, pia deka Baruang. Au, licha dulu meh kami tu. Legi tu sepe enti udah badu belicha agi. Rindu ninga iya bejaku aja tu. Empai nemu kitai. Nama gaga guru kitai tu lama mat genap datai. Pia deka sida iya. Timbung lalu ketawa. Aaa nyadi beketo ke tu kebuah aku datai kitu ukai ka ngemata ukai ka nengkilun ke kita belajar. Enda aku ka belajar ba kita. Enda aku ka enchuri bungai tauka buah kita. Pia ku Timbung, aku dasuh apai aku kitu. Laban apai aku sakit iya enda ulih datai, iya ngasuh aku ngajar kita. Pia deh ko Timbung. Sida lalu ketawa. Ooh. Inu ke beketo ka ngajar kitai. Nama bungai ketemu deh deh. Pia deh ku sida iya. Iya nama bungai ke daja lapai aku ngagai kita deh. Pia deh ko Timbong. Nyadi sida nyebut amat anak Inyang iya tu. Nadai kala ninga Inyang nyebut iya bisi anak. Pia deh ko sida iya. Bah nama bungai ketemu deh deh. Ajar dia meh. Buka dia meh meda iya. Pia deh ko sida iya. Iya enti enda nemu muka bungai lagi lalu anjak sekali iya. Pia deh ko bala sida Kenawang. Nyadi kenu ko cherita. Dia meh sida iya ngasuh Timbong nya muka bungai. Timbong lalu narit Kenawang, buka dulu. Ni bungai kereja lapai ku kita. Aku ka meda iya. Pia deh ko Timbong. Nyadi Kenawang tadi lalu nguji muka bungai. Legi enti dia enda nemu legi di empa aku deh pia deh ko Kenawang. Iya Kenawang lalu muka ngiar dulu. Terbuka Kenawang. Oh nya bungai rimau berantai kereja lapai aku pia. Au nemu meh ku ngajar kita enti nya pia deh ko. Tekenyit Kenawang tadi laban meda bungai ke dibuka iya nya aja iya udah nemu nya bungai rimau berantai. Nyadi agi salah langkah deh nya pia deh ko Timbong. Uji peda deh ngaku tu pia deh ko. Sekali Timbong muka bungai iya. Tak rapit ge ari bungai ke daja lapai. Timbong nya. Laban timbong tu indu, jari iya nemu agi ngaga iya. Ngaga nama tu pemanah iya deh enggau tubuh iya nyamai dibingkuk kin kitu deh. Kenu ko endur iya ngeluit ke bungai nya nya. Iya reti enda chukup luit enda chukup ketik deh. Enda manah iya deh. Ukai tebuka rurus aja mesti ka ketik ketik chukup iya. Haa nyadi kenu ku cherita alit enda ati sida iya apu. Amat anak inyang tu pia deh ko. Nyadi meda baka nya Timbong lalu madah sida iya ngajar sida iya. Nyadi Timbong laban madah ke apai iya sakit te nya mung tekat padah ke iya enda ulih datai ngajar kita. Nyadi aku tu rasuh ngajar kita kitu nemu ke nya pia deh. Nyadi kenu ku cherita sida nya tadi meda baka nya Timbong nemu muka bungai. Amat bungai ke dajar. Ti apai apai timbung nya deh. Debuka timbung endang sigi betul amat. Manah agi pungka. Nyadi udah nya kenu ko cherita timbung enda ba abih ba nya aja laban enggai ke sida nya kelalu enda pechaya deh. Buka timbung de bungai lang bungai pedang macham bungai ke dibuka timbung udah nya sampai tujuh iti. Bungai ke udah daya lapai nya ngagai iya nya aku gamal nya bajik amat bekuntau tak mandai nya berasai manti kitai tang lalu nguji ka ngeju ka ngerapi nya tadi. Pia deh ko neh nasib amat enda ti pia nadai kitai tu tan pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita udah nya baru sida iya bisi. Pechaya ke Timbong. Nyadi Timbong lalu madah sida iya uhh utai ke dajal beketu beketu udah tembu maya tamat kenu ku cherita. Sida tu tamat tujuh iku taja meh enda ngemai orang. Endang gaya sida tamat endang sigi baka utai ke dajal apai iya nya, dajal apai Timbong Inyang kenu ku cherita. Iya nya sida tamat bela ngemai manuk siku siku. Nyadi lubang ba tengah nya tadi desayat dia manuk. Ba tetengah nya, nya leka ke enti manuk ende tak mati ba lubang dia iya ke semak enggau lubang nya, nya meh nembiak ke nombor satu kenu ko cherita. Nyadi ngan sida bukai bela bisi engketik engketik ke bukai meh tang umbas iya ga penyauh ari lubang nya ngurang ke semak amat enggau lubang nya tadi barung. Nyadi barung meh nyadi anembiak ke nombor satu kenu ko cherita. Iya ke. Dajal Inyang enggau Timbong tu tadi. Nyadi berengkah hari sehari nya sida tu nyau bisi ne basa bisi ne nangi udah nya sida iya lalu enggau Timbong nya pulai ke rumah ngabas Inyang ke sakit kenu meda iya enti nya amat anak Inyang nyadi nama deh datai din nya baru amat meh nya Inyang nang sigi bisi sakit di rumah din. Nyadi Inyang nya nyau raya seraya sakit. Kenu ku cherita nya. Nyadi penyakit Inyang nya nadai ulih ubat, Inyang pen lalu mati. Nyadi mati Inyang tu suba kenu ko utai ke nyadi nya tadi kengka utai Inyang ke bisi enda ditampung ngagai Timbong. Nyadi Timbong nya nyau dikelala orang magang. Kenu ko cherita maya nya. Tu ukai cherita baru tang amat tu munyi ke baru tang laban orang kelia nya mantik belelang endang sigi belajar ke utai beketu enggau penemu utai ke dibacha ba mulut. Nyadi utai inyang udah bisi diturunka ngagai anak iya Timbong. Nyadi enda lama inyang nya udah mati dia meh bini iya pan mati. Kenu ko cherita. Nyadi pemati sida bini seduai melaki bini tu suba bela mati maya ke belelang kenu ko. Nyadi sida tu belelang laban ke enda pulai. Timbong nya endang ari menua nya meh. Iya ke mupuk berita suba kenu ko. Menua bisi charut iya selalu kangau ke orang mantu orang kin kitu kenu ko. Timbong tu. Nyadi pia mega bala sida. Kenawang, sida barung sida degum maya ke agi begulai ba endur nya. Sida iya endang sigi besaup nama ke utai ke bisi penusah. Tu nya meh tu laban tu ukai ba menua. Ba endur ke belelang baka tu. Nya pedih ne. Enda temu kitai dini menua. Kenu ku cherita Inyang tu suba bisi siko betunggal iya. Iya ke nama Au betunggal inyang tu nama iya suba Ajung kenu ko. Aa nya orang ke sama pengering enggau penegal pengering bela bisi ngembuan penemu ke sama enggau inyang tu. Nyadi seduai tu lama udah beserara nadai betemu bela pechah maya ke belelang nya. Nyadi. Ajung tu enda enda nemu inyang nya udah mati kenu ko. Nyadi nyau lama kelama sida tu bisi begiga meh laban bela betunggal deh laban nya bela belelang. Sekali meh Ajung nemu cherita inyang udah mati nyadi bini inyang pan udah mati dia meh iya nanya ke sapa ke nampung. Utai nyang suba tauka bisi diberi iya bala nembiak iya, pia deka Ajung nanya. Nyadi orang bukai ke bisi nemu kala ke belajar sebelah nya enggau enggau inyang suba bisi ke nyebut kenu ko. Nyadi utai nya udah diturun ngagai anak indu iya. Iya ke nama Timbong pia deka. Nyadi Ajung tu kenu ko cherita lama ngiga Timbong suba laban Ka nemu pemati Inyang deh, mati nama nya. Pia deh ko tang lalu enda betemu seduai iya tadi lalu enda betemu enggau Timbong. Nyadi kenu ko cherita nyau lama sida ke tu udah belelang tadi nya lain ga orang kelia. Sida iya bela mulai kediri ngagai menua diri empu. Kenu ko cherita. Nyadi Timbong tu nadai menua laban apai indai ke ngemai iya belelang suba ti sigi dia endur iya. Nadai menua. Tang laban apai enggau indai udah mati iya ngemai diri Timbong tu enda belaki kenu ko. Nyadi iya ba bejalai nitihka peneka kini ku ati iya empu. Tu ukai bekuli tau enda bekuli. Orang belelang kelia endang sigi begiga penemu ba menua orang deh. Baka nya ka bala sida inyang tu suba. Nya nyadi orang ke belelang kemaya diatu baka orang ke ke Brunei semua kini-kini meh. Au nya bekuli sida tu ukai tau. Enti iya ngampal ga menua orang nya ngiga orang ke bisi penemu dia, bisi penemu dia dia anu sida ngampal lalu nyadi baka setengah ulun. Endo sida ngulih utai nya. Baka nya ko sida inyang tu suba. Tang inyang tu laban ke nyudah mayuh penemu. Nyu iya ngajar orang lalu lekat ba menua nya pia dia. Nya. Nyadi diatu kenu ko cherita utai nya semua pulai ngagai Timbong. Nyadi anak biak ke dajar inyang suba pan bela bepechah magang nadai begulai agi. Sida tu enda nemu dini tunga menua sida iya. Tang Timbong agi mengkang diau ba menua nya. Nyadi kitai nemu maya nya menua endang sigi agi balat enda charut kenu ko. Nyadi meda menua nya balat charut Timbong tu laban ke enda belaki tadi deh nyamai iya ngemai diri iya pa lalu ngerari kediri kenu ko iya ko orang. Timbong ba lebuh maya menua nya kecharut lalu ngerari kediri ngagai Kepuas. Pia ko ba cherita tu. Datai de Kepuas din kenu ko cherita laban angka nyu puas ngidup diri apai enggau indai udah nadai dia mia belaki tadi. Nyadi ba Kepuas din iya tu belaki jadi enggau lelaki tuai. Tuai lelaki iya nya ukai terebak iya Timbong tu agi biak tang meh iya nya endang udah chukup dibekal enggau penemu. Nyadi nama laki iya Baling. Nya meh enggau ngidup kediri begulai enggau nya selama-lama kenu ko seduai iya. Nyadi seduai iya Baling tu nadai anak. Angka laban Baling nya ketuai deh nyu enda bisa agi ipuh jadi enggau Timbong ke agi biak baka nya kenu ko. Tang taja pia Timbong nadai ngembuan ati jai enggau Baling. Tang beli enda ga Timbong enda ngajar Baling tu kuntau. Nyadi maya nya seduai ke begulai dia ba ba Kepuas kenu ko cherita iya udah iya ke jadi enggau Baling uhh Baling tu bisi rumah nyadi sida Baling tu begulai enggau tuai rumah Beruin. Nyadi tuai rumah Beruin nya bini nama Simu ko. Uhh dia endo sida ngentap kediri endo Timbong enggau Baling tu ngentap diri ba rumah Beruin. Nya, nyadi maya sida ke diau dia kenu ku cherita seduai tu ngidup diri baka orang bukai dia. Nyadi maya nya utai ke balat enda nyadi ba menua nya sida tu selalu enda charut enggau bansa orang ke kulu kepuas kin meh nya. Nyadi kenu ko iya. Orang ke ari Palin nyin kenu ko utai ke selalu enggau sida tu charut enggau bala sida rumah Baling rumah Beruin nya charut. Nyadi nadai entu nyamai sida laban orang nya laban orang nyin endang ngembuan penemu ga. Orang nyin meh ke mayuh penemu ke bisa-bisa datai ari nyin kenu ko. Nyadi sida ke ditu nya tadi tak semampai charut enti lebuh dalah ke orang siku dua tang orang nya selalu mupuk-mupuk. Enda entu nyamai bala sida rumah Beruin tu pia deh ko. Nyadi diatu Timbong nyudah diau dia begulai jadi enggau Baling diau ba rumah Beruin kenu ko cherita balat ne utai jaku ajar Baling ngagai Timbong laban terubah Timbong ke datai ngerari ke nempu kia. Timbong tu nadai madah kediri bisi penegau pengering, nadai madah kerempu nemu ku enttau semua enda dibantai ku utai ke bekenya deh. Aaa engka nya baling nya berani nundi iya baling tuai tapi lalu terima timbong ga nya nya. Nyadi kenu ko maya nya sida ke diau dia macham utai dajar baling nya ngagai iya enggai ke salah pengawa salah kereja laban menua kite tu benung charut. Pia ne ko nyadi ingat ke enti bejalai kitai taja pan utai nyamai gaga kereja semak anang kuah kediri kediri laban menua tu selalu ne bisi penyarut. Pia deh ko Baling ngajar Timbong deh kira anang asuh kediri meh nya enti mindah mesti ngemai iya pia deh ko nya ukai ketegal Baling tu cemburu laban iya ke biak nya laban amat deh menua nya balat ne kachau. Aaa ari nya tadi iya ngajar jaku ke munyi nya nyadi enti kitai maya hari tu kumbai cemburu nya ne pia ke kita aaa laban jadi enggau indu ke biak. Nyadi kenu ko maya nya ajar udah chukup. Timbung endang sigi ninga utai ka ajar iya laban menua ke selalu charut ninga meh tudah timbung jam kitai peninga kitai ga nyadi peninga au cherita timbung ba tusun ke satu leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke dua dinga kitai baru uhh pengila kini lusa kini ba maya ka datai enti bisi maya ta pelaba ku pengila enda ulih laban hari minggu. Nyadi engka lusa kini. Nyadi ku meri terima kasih ngagai kita ke ninga ke cherita ke dikenatai ke aku meruan duduk dia arap kita teperindang. Nyadi tu meh cherita laban puah aku ngiga cherita ke beketu eh indu iya ke bisi dikirum status seninjik bisi cherita tu ke dikirum ke Jun Haji. Nyadi gaga enda ati aku bisi dibantai ke ngagai kita. Laban baru ka siti udah indu ke nyadi staring ba cherita tu. Nyadi nya aja arap kita gerai perindang lalu meruan mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.